Coronavirus timi COVID-19 zawtnak ruangah atu bantukin vawleicung dihlak lungrethei le awlokchong ngai in um cio a si. Khrihfami zong pumhnak zongah voidang kan i pumh bantukin i pumh khawh ti loin innchung cio ah i erh kha a si deuh. I hi bantuk caan lio ah hin HBA nih online thawngṭha chimnak an rak tuah tikah hin kan rak i lawm cio. A hlei in keimah zong atu bantuk online thawngṭha chimnak ah caan an ka pek ve tikah hin HBA cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. A hlei in re a theitu HBA Zut Secretary Pastor Van Tling Thang cung zongah kaa lawm i online a kan tawlrel piaktu Lian Computer cung zongah lunglawmhnak ka ngei ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Keimah hi a ka hngal bal lomi tampi nan um lai. Buanlung khuami ka si. Reverend Mang Cung Nung ka si. Buanlung area ah atu hi General Secretary in ṭuanvo a lami ka si. Baibal ca pakhat te ka von rel tak lai. Kan theih zungzalmi Jeremiah dal 20 le dal kuanak caang 11 caang 12. Jeremiah dal 20 le dal kuanak caang 11 caang 12. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh, tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kaan ngaihpiak hna lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kaan ngaihpiak hna lai. American President a rak ṭuan balmi Ronald Reagan kha Taluk ram a tlawn lioah atu i Beijing timi Peking khualipi Great Hall ah bia a rak chim i cu bia a chim lio ahcun kan ram hi Pathian nih thlua a chuah tiah a rak ti. A dang a chimmi vialte kha tadinca ṭial pawl nih khan an ṭialpiak dih nain kan ram hi Pathian nih thlua a chuah timi kha zawnte kha an rak telh duh lo. Annih Taluk mi kha Khrihfa an rak si ve lo caah zei paohpaoh hi kanmah nih kan ti khawh. Kanmah kan ṭhawnnak a si. Thluachuah timi zong um lo ti a zummi an rak si tikah Pathian nih thlua a kan chuah timi bia kha an rak rem lo i cuticun kha zawnte kha an rak telh duh lonak a si. Khrihfa a si lomi hna nih cun Pathian thil ti khawhnak hi a zumh in an zum kho lo i kanmah kan fim, kan thiamnak, kan ṭhawnnak a si ko tiah an rak ruah cio. I Khrihfami nih Pathian kan zumh kan ti tikah hin a thil ti khawhnak kan i bochan ti khi a si i phundang in kan chim ahcun a ṭhawngmi Pathian zeizong ti khotu daihnak bawi a sinak kha hngalh i bochan kha Khrihfami kan zumhnak a hrampi a muru a si. Hi kan zumhnak kong he pehtlai in tlawmpal te kan khua i ka tonmi chim ka duh. February ni 20 2020 zan kha kan inn ah kan khua kan Khrihfabu nubu pawl he meeting kan tuah. Zan ah meeting kan tuah i nazi 9 le 10 karlak hrawng khan kan vun i lim leng hrawng ah khan kan nubu pawl zong cu phone nei dih hna kaw an phone kha a rak ring lulhmalh. Leng ah an chuak i an i chawn cio. Zan tlai deuh a si cang caah kei zong ka lau pah. Thawngpang chia pakhat khat um men lai hihi tiah ka ruah i ka thinlung zong a nuam lo ngai. An rak lut cio i zeidah a si tiah ka hal hna tikah atu Nai 12 zanṭim nai 12 hlan ah arti pumkhat cio nan buh lai i nan ei lai. Cu nih cun zawtnak a kham tiah an ti ti kha a si. I ka timi hna cu a kha bantuk te hna kha zum hlah u. Khrihfa mi kan si i Khrihfa mi nih kha bantuk arti te hna buh i zan nai 12 hlan ah ei i zawtnak a kham ti bantuk bia kha kan zumh ding a si lo. Thla tu nan cam awk a si, kan cam cio awk a si tiah ka ti. Cu lio cun kan Khrihfa upa pa pakhat a rak kai i ka u cung mah ticun Hakha in phone an ka chawnh i arti cu buh cu ka buh tak ko na tein cu ka lung a rak lawh ngai. Zeitin na ruah tiah a rak ka hal. A buh cu na va buh cang a si ko. Arti pumkhat hnih kha na buh i a poi lo. Asinatein kha arti pumkhat hnih pumkhat zakhat a si ko mi kha kan sungh cu a poi lo natein kha bantuk ruang i kan zumhnak kha bantuk luklak nih a kan hlohmi kha a poi tukmi a si. Cucaah cun arti cu no bu ko zong thaizing zingka mi ah va hmang ko u. Ei hrimhrim hlah u. A si kho lomi thil hi zumh ding a si lo. Pathian thil ti khawhnak aa bochanmi kan si tiah ka ti i cuticun nu pawl zong cu ṭha tein ka chimh hna. Hi bantuk Facebook i mihlen mi te hna hi zum hlah u tiah ṭha tein ka cah hna na tein zan an va ṭin cio i zan ṭim le khuamang ah an inn pal chakthlang an chungkhat pawl kha an va chimh hna i cuticun arti buhnak kong cu an va chimh hna, an va eiter hna. A thaizing kiptuh ṭha tein an sining ka theih ṭhan tikah ka lung zong ṭha lo ngai. A hmaizarh zan zarhpi zan kha mithi inn ah kan i pum i thawngṭha chimtu keimah ka si. I zan ah cun thawngṭha ka chim hlan deuh ah Baibal ca ka rel dih in hla nambar 433 Jordan tiva ral ah timi kha kan sa hna lai tiah ka ti i kan sakpi hna. Lungtho ngai le hloptlo taktak in kan dihlak tein kan sa. Jordan tilet tho hmanhsehlaw lawmhnak in ka tan lai timi kha hloptlo ngai tein kan sa i cu kan sak dih in ka timi hna cu atu ning bantukin kan zumhnak a si a si ahcun zan khat ah khatluk khan ka chim i ka zumh lonak kong zum hlah u tiah kan ti ko hna bu ah arti nan bu i nan va ei cio tikah atu ah hlabu Jordan tilet tho hmanhsehlaw lawmhnak in ka tan lai timi hloptlo taktak in kan sakmi hi ka khuaruah har ngai. Atu bantuk kan zumh ning hin cun hi kan khua thingtum vang hmanh hi kan tan kho lai lo. A Jordan tilet te hna cu chim hlah. Arti pumkhat luklang nih a kan hlen khawhmi minung nih hin zeitindah Jordan tilet cu kan tan khawh hnga tiah ka ti hna. Thingtum va ka timi cu kan khua pawng tein a luangmi si ṭhal ah a keumi a reumi a si. I ka hei chim duhmi cu kan zumhnak te hna hi ṭha tein ruah ṭhan a hau. A ṭhawngmi Pathian zeizong thil a ti khotu daihnak a kan petu Bawi kan ngei ko na tein cucu zum loin arti pumkhat te hna nih a kan hlen khawhmi hi Khrihfa kan sinak ṭha tein i check ṭhan kan hauhnak a langhtertu a si. R.W. Emerson nih a chim an timi cu thil umkal ning hna nih hin a ning piin a kan cawnpiakmi cu zumhnak ngei u ti hi a si ko a ti. Zei bantuk kan tonmi paohpaoh hi thil ṭha a siah, thil chia a siah, harnak a siah, lawmhnak a siah, cucu kan tonmi paohpaoh nih hin zumhnak ngei u, keimah hi ka bochan u ti a kan cawnpiaktu a si kha Khrihfami nih kan hngalh zungzal a hau i nihin i kan ton cuahmahmi coronavirus hi zawtnak zong hi hi bantuk thawngpang zong nih hin kan zumhnak hi zei bantuk dah a si timi kan i check ṭhan i zumhnak ngei u ti a kan cawnpiaktu a si ko ti kha kan fian a hau ngaingai. Hi bantuk coronavirus lawng si loin zei bantuk thil kan ton hmanh ah Pathian nih hin a tuah khawh lomi a um lo ti a zummi Khrihfa kan si. Cu zeipaoh a tuah khotu zeihmanh nih a tei khawh lomi kan hmailei zong a hngal chungtu Pathian kan zumh kan ti ko bu ah kha bantukin biavaivuan sawsawh kan zumhmi hna hi ṭha tein kan zumhnak zeidah a lawh ti kan check ṭhannak a si awk a si. Hi kan tonmi paohpaoh nih hin kan zumhnak hi zeiti dah a si i zei bantuk dah a si ti kha a kan cawnpiak awk a si. Jesuh Khrih nih tlang ṭhial khawhnak zumhnak ngeihnak caah an ṭam ti zumh an ṭam citia zumhnak lawng kha a kan fialmi a si. An ṭam citia zumhnak nan ngeih ahcun zei bantuk tlang hmanh kha nan ṭhial khawh ko hna lai tiah a kan ti. Inn hin han tlang ṭhial khawh taktak te hna zong kha kan herhmi a si lo i kan sin i a ummi kan thilrit kan lungretheihnak kan sivanghnak te hna tu kha ṭhial ding ah khan Pathian sinah thla kan cam awk a si. I kha bantukin kan zumhnak a vaivuanh tikah Khrihfa a si lomi hna nih Khrihfa mi an kan zoh tikah zei bantuk in dah an kan hmuh lai ti zong kha kan ruah chih lengmang a haumi a si. Atu ah kan Lairam ah Kawl tampi an um cang tikah kha bantukin tunai ka chimmi arti luklak nih kan zumhnak a vaivuanh tikah biaknak dang hna nih an kan hmuh ning zeidah a lawh lai ti zong kha ṭha tein ruah ngaingai kan hau. Martin Luther King Jr. an timi ahopaoh nih kan theih ciomi hi pa nih hin muihnak nih khuamui a ṭhawl kho lo, ceunak lawnglawng nih a ṭhawl khawh tiah a rak ti. Kan zumhnak a mui tukmi nih hin zeitindah kan pawngkam i ummi zawtfah tlangrai le muihnak cu a ṭhawl khawh hnga? Cu bantuk ṭhawl khawhnak, muihnak ṭhawl khawhnak ding ahcun ceunak a simi Khrih kha kan i sawm i cu Khrih ceunak in kan ṭhawl lawnglawng ah muihnak cu ṭhawl khawh a si lai. Baibal ca zong hi Khrihfami nih hin kan rel ngaingai a herh. Hi bantuk caan lio ah hin thil pakhatkhat, thawngpang pakhatkhat kan theihmi nih hin kan lung a vaivuanh nakhnga lo Baibal ṭha tein kan rel lengmang, nifatin kan rel lengmang awk a si. Paul le Silas zong kha Thessalonika khua in an kal i Berea khua an phak tikah Berea khua cun an cawnpiak hna i Paul nih a cawnpiak hna tikah Thessalonika khuami nakin Berea khuami cu an lung a kau deuh tiah a ti Baibal nih. An lung a kau deuh i Paul chimmi hi a dik maw dik lo ti kha Cathiang nifatin in an rel an zoh a ti. Zei bantuk thil kan ton hmanh ah mi nih a phunphun in an chim ko zongah Baibal he aa ralkah maw Baibal ah a um um lo ti kha fak piin Khrihfa mi nih cun Baibal kan rel awk a si. Pathian bia in teinak kan kawl awk a si. Mirang nih crisis is opportunity an ti i harnak kan timi te hna hi caan ṭha kan i ser awk a si. Zei bantuk harnak hmanh khi tlung hmanh sehlaw cu harnak a tlungmi cu kan caah harnak a si ti lawng ruat loin zeitindah Pathian nih zeidah a kan tinhpiak timi lei khel in kan ruah thiam a hau ngaingai tiah ka ruah. Nihin ah pumhnak Khrihfami nih kan ngei kho ti lo. Voidang i kan i pumh bantukin zarhpini hna kan i pum kho ti lo. Bupi tonnak zong kan i tong kho ti lo. Nupi ṭhitnak puai a phunphun nihin ah kan tlolh dih. Asinatein hi bantuk caan harnak nih hin zeidah ka caah a ṭhami a si, zeidah Pathian nih a kan tinhpiak timi lei tu khan ṭha tein kan zoh thiam a herh ngaingai. Hi bantuk caan chia kan cah caan ṭha kan i serthiam kha kanmah tein kan i hman thiam kha a biapi tuk tiah ka ruah. Hi bantuk zawtnak tlangrai a chuah tikah damnak te hna hi zeitluk in dah a sunlawi. Pathian sinin kan hmuhmi damnak hi zeitluk in dah kan caah a ṭhat a sunlawi ti te hna a kan hngalhtertu a si awk a si. Bukhat te hmunkhat te i umṭi a nuamhnak atu ah mah le dang cio i kan ummi nih hin kanmah lawng i kan kin zia le mibu he kan umṭi chungkhar tling te kan umṭi mi te hna a nuamh zia a ṭhat zia a kan hngalhtertu bukhat te rian ṭuanṭi a ṭhatnak kong te hna kha a kan hngalhter ṭhantu a si awk a si. Chungkhar kan i ṭhenṭhek dih. Kaa dangdang ah pawcawmnak ruah cio ah kan i ṭhen i chungkhar ah minung pakhat nu le pa ti lawng i ummi kan um. Pa zong kan vakvai i nu le zong an vakvai. Asinain atu ah innchung i kan vun i er tikah hi nih hin innchungkhar i hmunkhat te Pathian thangṭhat ṭi a sunlawi zia, a rawk cangmi chungkhar zong sersiam a herh zia te hna kha a kan hngalhter ṭhan awk a si. Cucu Pathian a kan tinhpiakmi zong a si men lai ti kha kan ruahthiam a hau ngaingai. Cheukhat cu caanṭha kan rak ngeih lio ah khan kan pawcawmnak ah kakip ah kan vak kan tlawng i chungkhar ah pumnak ngei kho lomi tampi kan um. Kan fale he zong hmunkhat ah biaduh kan phaiṭi kho lo i Pathian bia zong kan chim kho hna lo i hmunkhat ah Pathian thangṭhat ṭi ti zong hi caan har ngaingai. Asinain hi bantuk caan har ruangah chungkhar tampi cu chungkhar kan i fawn i chungkhar kan i er i cu nih cun zan fatin Pathian sinah thlacam ṭinak caan ṭha hna a kan pek i Pathian sinah a thar in thazaang laknak caan ṭha hna a kan pek tikah hihi chungkhar ah a herh bikmi Pathian lei i kan fuhpanhnak caah tiah hmunkhat te a kan funtomtu a simi zong hi Pathian nih ka tinhmi cu keimah lawng nih ka hngalh a timi te hna zong a si hnga maw ti tiang kha a kan ruahpi ruahnak a kan cheuh dingah ka duh. Mirum le milian miṭhawng ṭha deuh hna nih atu caan ah caan ṭha an i lak i mi tampi nih miharmi an bawmh hna. Silai sernak kong zong ah siseh, ka hi zawtlak khamnak caah tiah anmah le an ti khawh tawk cio in bawmhnak an pek hna ti zong kha kan theih lengmang. Hihi zong hi midang ca i kan nun chang va cheuhnak caah kan ngeihmi thil va hrawmh midang va hrawmhnak caah Pathian nih a kan duhpiakmi kan rak tlolh lengmangmi kha hihi hngal hna seh tiah Pathian nih caanṭha a kan serpiak caan chia chung hin caanṭha i hman kho hna seh timi a kan duhpiakmi zong a si kho men. Cucu fak piin kan ruah ngaingai a herhmi a si tiah ka ruah. Midang bawmchanhnak a hmang bal lomi ka si kho ko ti a ruatmi zong nih midang caah kan nunnak hman caan a si, kan thlacamnak zong hman caan a si ti kha a kan ruahter awk a si tiah ka ruah. Hmunkhat ah kan umṭi kho lo nain a dangdang cio in a pikpak in um a si i hi nih hin kan pum i ṭhen hmanh sehlaw kan lungthin hmunkhat te ah ṭanrualnak lungthin hmunkhat te a kan funtomtu a si awk zong kha Pathian nih a kan duhpiakmi a kan tinhpiakmi a si men lai. Martin Luther King Jr. ṭhiamṭhiam nih a timi cu unau bantukin nunṭi kan thiam a herh i cu lo ahcun mihrut bantukin hmunkhat ah kan thi ko lai tiah a rak ti an ti. Atu bantuk caan ah hin unau chungkhar khat hmunkhat tiah nunṭi thiam te hna zong kha a biapi taktakmi a si. Cu ti Pathian bia in hmunkhat tiah dawh le rem te kan nunṭinak nih khan Khrihfa kan sinak a langhtertu zong a si i cu ti kan um lo a si ahcun atu bantukin duh paoh i nawl ngai lo i kan um i kan vahvaih i cuticun Uknak lei zong nih siseh, cun sibawi lei zong nih an kan ti ning tein kan um lo i duh salam i kan um a si ahcun mihrut bantukin hmunkhat pi ah kan thi ko lai ti zong kha a kan ruahtertu a si awkah ka duh. Zumhnak kha phaw caah kan i hruk i thlacamnak kha li le can tiangah kan hman i cuticun ceunak a simi Jesuh Khrih min in muihnak kha kan ṭhawl caan a si cang. Ka biadonghnak lei ah London khua khuallam khuikan dah a naih bik timi ca an ṭialmi te pakhat in ka bia donghter ka duh. London kalnak lam hi zei lam in dah a naih bik ti kha biahalnak a chuak i cu an bialehmi tampi lakah mi tam deuh an hnatlakmi le an biafunnak cu zeidah a si ti ahcun London kalnak lam i a nai bikmi cu hawikom ṭha he kalṭi a si tiah an ti. Cu nih cun cu bia cu mi tampi nih an hnatlakpimi a si. Nihin ah kan khuallam kan kal lio ah hin kan hawikom ṭha bik a simi Jesuh Khrih kha sawm i cu Jesuh Khrih he kan kal a si ahcun zei bantuk lam hmanh kha lam lai ti a si dih. Jesuh Khrih kha sawm ko hna usih. Luka thawngṭha dal riatnak cang 22 chung i kan hmuhmi kha Jesuh le a zultu pawl Galilee rili khual an tlawn i cu khual an tlawn lioah Jesuh Khrih an sawm hnu in thlichia le tilet a dai i tiva ral an pet kho ti kha kan hmuh bantukin nihin harnak lam kan pah cuahmah lio hin kan hawikom ṭha bik Jesuh Khrih sawm ko hna usih. Thla cam hna usih. Kan zumhnak kha phaw caah i hruk in kan thlacamnak kha li le can tiangah hmang in Khrih sawm bu tein kan kal ko a si ahcun zei bantuk harnak hmanh kan tan khawh ko lai, kan pah khawh ko lai. Jordan tilet zong cu tho hmanh seh lawmhnak in kan tan khawh ko lai ti kha atu caan ah caan tlawmpal te thazaang pek le forhfial kan duh vemi hna a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi online thawngṭha a rak ngaimi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Ka lawm.